Нумай чӗлхеллӗ йӑла-йӗркене, этноспа культурӑна тытса пыракан республикӑшӑн наци ыйтӑвӗ чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри. Ҫавӑнпа та нацисем хушшинчи хутшӑну тата килӗшӳ тӗп вырӑнта пулмалла. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Паян пирӗн республикӑра 322 тӗн тата 22 наципе культура пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Саккӑрӑшӗ пӗлтӗр ҫеҫ йӗркеленнӗ. Суд йышӑнӑвӗпе вара саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлесе пырайманран хӑшӗ-пӗрне хупма йышӑннӑ. Апла пулин те асӑннӑ тӗн пӗрлешӗвӗсенче вӑй хунӑ ҫынсем республикӑрах. Ҫавӑнпа та сыхӑ пулмаллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев. Ку енӗпе йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсен те, вырӑнти влаҫ тытӑмӗсен те ҫине тӑрса ӗҫлемелле терӗ вӑл. Канашлӑва пуҫтарӑннисен шухӑшӗпе лару-тӑрӑва тата та тимлӗрех сӑнаса тӑма районсенче асӑннӑ юхӑмсемпе ӗҫлекен специалистсем кирлӗ. Анчах та ҫакӑ тӗрлӗ наци ҫыннисене тата тӗрлӗ тӗн ӗненекенсене пусмӑрланине пӗлтермест. Пачах тепӗр майлӑ, пурне те хӑйсен шухӑшне пӗлтерме майсем туса памалла тата саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлеме пулӑшмалла. Информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче тутарла тухса тӑракан хаҫатсене пӗрлештерме сӗнчӗ. Кун пек хаҫат ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлесе кайӗ.